الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou prezans dan sa mehfil la avek niyet pou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou so bann ni'mat, pou so bann faver ki li finn fer, e sirtou faver ki li finn fer lor nou mousalman, atraver bann zanfan, bann awlad ki Allah Rabbul Alamin finn done. Nou fer dua par barakat tilawatul Quran, par barakat Durood Sharif, par wasila Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, e par baraka bann awliya kiram, espesialman Sayyiduna Sheikh Abdul Qadir Jilani rahmatullahi alayh. Allah fer hifazat bann zanfan. Allah Rabbul Alamin fer bann la grandi kom enn vre umma pou Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E ki nou res dan sa dunya la avek iman, nou kit dunya avek iman. Amin. Parmi plizier bann ayat Quran, petet zot finn lir, zot finn tande, plizier bann Naat Sharif ki zot finn lir oubien zot finn tande. E mwa, seki mo'nn kapav tande, enn naat, anmemtan ena zikrullah ladan. حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله. Ki vedir sa fraz la, حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله؟ Nou lir li, Allah so nom sa, Allah so zikr sa, pena dout ena sawab ladan. Me ki nou pe dir kan nou pe dir حسبي ربي جل الله؟ Le mo حسبي، حسبي ربي. E parfwa nou dir حسبي الله. E parfwa nou dir حسبنا الله. Li mem zafer. Kan mo pe dir حسبي ربي, mo pe dir mo Rab sifi pou mwa. Kan nou pe dir حسبي الله, Allah sifi pou mwa. حسبنا الله, la nou pe koz an pliriel, nou pe koz pou nou tou. Allah sifi pou nou. Alor diferans حسبي e حسبنا. حسبي vedir sifi pou mwa, e حسبنا vedir sifi pou nou tou. Alor, حسبي ربي, e le mo جل الله, nou anvi dir Allah Rabbul Alamin so darja, so gran, so izzat, dan tou fason, Allah Rabbul Alamin li bien bien o. حسبي ربي جل الله. Se enn fraz inportan. Akoz sa, dan sa de dernie ayat dan Soura At-Tawba, ki nou abitie lir kan nou fer Fatiha. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو. Nabi Karim inn rekomann lir sa de ayat la toule gramatin. Nabi Karim dir, selwi ki lir sa de ayat la, ena riwaya dir nou sink fwa, ena riwaya dir nou set fwa. Selwi ki lir sa set fwa gramatin, tou so bann demars ki li fer dan lazourne, Allah Rabbul Alamin fasilit demars la. Se zis nou ti bizin lir li avek iman, nou ti bizin lir li avek yakin. E kan nou dir demars, nou pa pe koz demars haram. Nou sorti gramatin, nou pe ale pou fer demars pou al kokin enn dimoun. Pa sa. Si ou pe al fer enn travay ki prop, ki halal, ki ou hak sa, ou drwa sa, Nabi Karim dir, selwi ki lir sa de ayat la sink fwa ou set fwa gramatin, Allah fasilit sa demars la pou li. Ziska mem ena bann oulama dir, si enn dimoun li pe al dan enn interview, oubien li pe al dan enn lexame, li rekomann lir sa de ayat la. Ena boukou fazilat sa de dernie ayat, Soura At-Tawbah. E anmemtan, petet zot rapel, inn gagn inpe bann ane sa. Inn poz enn kestion, ziska ler mo pa gagn repons la. Kifer Soura At-Tawbah pena Bismillah dan komansman? Mo pa pe trouv personn reponn. Tou bann azam, tou inn fini, pa pe gagn repons. Tou azam inn fini. Wi, tou azam inn fini. Alor, li rekomande lir sa de ayat la, lir. Answit, kan nou pe dir, "Ma fi qalbi ghayrullah", la nou bizin fer boukou atansion. Boukou mem atansion. Parfwa nou, nou panse, be, et mousalman, mo dir la ilaha illallah, apre sa, lerla, kouma dir, terin lib, mo dir seki mo kontan, mo krwar seki mo kontan, manti sa. E sirtou konsernan Allah, se pa pou nanye ki Koran inn dir nou, napa dir kiksoz ki zot pa kone apropo Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi Karim ti bien strik lor la, konsernan Allah. Ti antann enn hadis, kot ti ena enn sahabi ti pe fer enn khutba, sahabi la inn dir enn fraz, aparaman pena nanye grav ladan. Pena nanye grav. Me selman plis ki ena enn tras beadbi pou Allah ladan. Inn dir, "Wa man ya'sihima", selwi ki dezobeir sa de la. Sa de la kisannla? Allah e so Rasoul. Alor, sahabi la ti vinn dir li separeman Allah e so Rasoul. Li pa'nn dir li separeman, li'nn al dir li ansam, "Wa man ya'sihima", selwi ki dezobeir sa de la, faqad ghawa. Nabi Karim aret li. Nabi Karim pa dir, "Twa to sahabi, twa to leker prop, twa tou papie drese." Ena boukou dimoun pe krwar koumsa. Ena boukou dimoun pe krwar koumsa. Li ena inpe kas, non, tou so papie inn drese. Li ena kontak, tou so papie inn drese. Konpran? Me pa koumsa sa, hein? Pa koumsa sa. Al fouy kaval sa bann ris la, la get enn kou, ki ena laba? Sato? Zot inn fini plat zot sousi dan later la. Alor, Nabi Karim ti dir nou sa. Allah, li pa get zot vizaz. To nwar, to blan, to zoli, to pa zoli. Allah pa get sa la, li. Non. Me kiksoz ki Allah, e ni Allah get zot dibien. Me kiksoz ki Allah konsidere, se seki ena dan zot leker la, e Allah, li konsider zot amal. Sa de la. Nou iman e nou amal. Nou takwa, parhezgari e nou amal. Alor, parfwa, ena dimoun, li panse, bon, konsernan Allah, li dir seki li kontan. Bann oulama dir nou fer atansion. Fer atansion. Ou kone, petet, nou ena lintansion, ena enn ti travay nou fer lor la, me nou pou esey fer enn zefor, fer plis, pou ki plis dimoun gagn sa informasion la. Ena boukou bann parol ki nou pa pe trouv li grav. Nou, nou pa pe trouv li grav. Me Nabi Karim dir, kapav arive dimoun la, li dir enn parol, li telman grav, li res dan profonder Jahannam 70 000 bann ane. Bi kalima, akoz enn mo. Enn mo ki linn dir ki pa ti gagn drwa dir. Linn fini dir. Linn fini dir. Mo donn ou lexanp, pe gagn enn diskision. Pe gagn enn diskision, diskision la inn sofe. Dan diskision la inn sofe, pou kalme lesoz, enn dimoun nek vini, dir, "Bay, get sa, nou respekte shariat." Shariat, kouma ou dir li shariat? "Eh, mwa, mo pa konn shariat, tousala, mwa." Kouma li dir sa? Ki'nn arive? Hein? Ki'nn arive? Iman inn ale. Enn fwa ki ou dir, "Mo pa konn okenn shariat, mwa," iman inn ale. E pa zis iman ale la, si li dan nika, nika inn ale. Right? Si linn fini fer so haj, haj inn ale. Konpran? Tou so ibadat inn ale. Pourtan ki linn dir la? Sa moman diskision la, linn al dir, "Mwa, mo pa konn okenn shariat, mwa." Koufr sa. Koufr sa. Koumsamem, dan fiqh Hanafi, dan fiqh Hanafi, inn ekrir li kler. Selwi ki dir, "Mo pa kone Allah kot li ete, li lao, sipa li anba," li mete laba kafara. Fini fer koufr. Parski kan ou pe dir, "Mo pa kone Allah li lao oubien li anba," ou anvi atribie enn plas. Right? Ou anvi atribie enn plas, parski kan nou dir kot ete la, nou pe koz enn plas, non? Alor la, li existe san ki li bizin enn plas. Parski tou seki ou apel plas, Allah inn kree sa. Alor, avan ki sa bann plas la existe, Allah ti existe. Alor, kouma Allah ti existe san plas, kan Allah inn fini kree bann plas, Allah li res kouma li ti ete, sa pa fer okenn sanzman dan Allah. Demin kan Allah detrir tou plas ki ena, Allah li pou res Allah, parski Allah li pou res existe san ki ena plas. Allah pa an bezwin de bann plas. Se sa akida Ahlus Sunnah wal Jamaah. E kan nou pe dir, par exanp, enn dimoun nou abitie dan konversasion, nou dir, seki lao la kone. Fer atansion. Si enn dimoun, li pe dir seki lao la, me selman so lintansion, li pa pe mean ki Allah lao la li, non, me li pe dir selwi ki gran. Parfwa arive pou enn selwi ki gran, nou dir lao la. Par exanp, dan nou konversasion, nou dir lord vinn depi lao. Me ki nou anvi dir? Nou anvi dir selwi ki ena plis lotorite la. Alor, koumsamem, si dimoun la pe dir seki lao la, avek lintansion selwi ki ena lotorite plis, li anvi dir Allah, alor la, li preferab li pa dir fraz la, me li pa vinn koufr, li pa vinn kafir. Me si li dir seki lao la, me selman so lintansion se Allah li lao, bann oulama dir ekrir kafir. Koufr. Koufr. Alor, nou bizin fer atansion kan nou koze. Ziska, parfwa arive enn dimoun, kouma dir, li inpe move, enn dimoun ki, kouma dir, li kontan, kouma dan nou langaz, nou dir, li manz lavi. Kouma nou trouv dimoun la vini, nou dir, "Ey, Malakul Maut pe vini." Konpran? Arive. Malakul Maut pe vini. Bann oulama dir kafir. Parski Malakul Maut, se enn farishta, to pe atribie sa a enn dimoun. Malakul Maut, farishta, e li masoum. Enn dimoun pe vini, to dir Malakul Maut li, me lemo malak ve dir farishta. Insan, to ve dir li farishta. Bann oulama dir koufr sa. Koufr sa. E koumsamem, kan ena mayet, enn zenn dimoun inn mor, enn zanfan inn mor, enn zenn garson inn mor. Ah, yo, ki nou pou fer? Allah ti bizin, Allah ti bizin li, inn pran li. Allah ti bizin li, depi kan Allah ti bizin twa? Hein? Depi kan? Ki ou'nn fer la, ou'nn al atribie bezwin a Allah. Allah pena okenn hajat avek nanye la li. Allah ti bizin zanfan? Non. Bann oulama dir si enn dimoun dir sa, se koufr. E donn presize, kan inn vinn kafir, nika la mem inn ale. E tou ibadat inn ale. Li pa zis, ayo, astaghfirullah, tawba, tawba. Non. Bizin redir kalima. E sa kalima la ki ete, sa nou tou kone. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Bizin redir kalima, e lerla ou fer nika, pa neseser lwe lasal pou fer nika. Dan lakaz mem avek trwa dimoun kapav fer li. Me selman nika la bizin refer. Parski nika la inn anile enn fwa ki inn fer koufr. Alor, kan ou pe dir, "Ma fi qalbi ghayrullah", ki ou pe dir la? Ou pe dir, dan mo leker pena nanye apar Allah. Me ki arive? Allah inn gagn plas dan ou leker la. Savedir, otan dimoun, otan mousalman ena, tou dimoun pe dir Allah dan mo leker. Me Allah, ou pe atribie plas a Allah. Alor la, nou bizin fer atansion. Fraz la, li bon la, li, me selman ou bizin kone avek ki lintansion ou pe dir sa. Kan ou pe dir, "Ma fi qalbi ghayrullah", pena nanye apar Allah dan mo leker, nou pa pe dir Allah linn pran plas dan nou leker, non. Nou anvi dir, dan mo leker ena mohabat pou Allah. Ay, ena mohabat pou Allah, ena iman lor Allah, ena Allah so adab dan mo leker, Allah so mohabat dan mo leker. Nou pe mean sa. Savedir, mem ou pe dir Allah, me selman ou pe mean Allah so mohabat. Parey kouma kan nou pe dir rapros avek Allah, me nou pa pe mean Allah li dan enn plas, nou, nou pe vinn pre avek li an term distans, non. Kan nou pe dir rapros avek Allah, li dan lesans rapros avek Allah so rahmat, rapros avek Allah so sawab. Dan Koran, ena enn ayat kot Allah Rabbul Alamin pe dir bann kafir moushrik, zot lexanp, zot kouma, li kouma dir, lor enn disab, dan enn dezer, alor de lwin, li pe panse ena delo pli devan, letan li vinn la, wajadallaha indahu. Li ena trouv Allah laba. Me li pa bizin trouv Allah laba. Li ena anvi dir, li pa'nn atann ki Allah Rabbul Alamin pe fer li vinn dan sa plas la, pou ki li reazir. La, Allah Rabbul Alamin so azab pran li la. Alor, kan nou dir konsernan Allah, nou bizin kone, nou bizin sir ki nou pe dir. Ma fi qalbi ghayrullah, vedir dan mo leker, mo pena mohabat pou enn lot, mo ena mohabat pou enn sel Allah dan mo leker. Pa ve dir ki pena mohabat Rasoulullah. Nou anvi dir kom nou Rab ena enn sel Allah, nou ena mohabat avek Allah dan nou leker, enn Allah. E sa mohabat pou Allah pe fors nou ena mohabat pou Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E sa Allah ki nou pe dir nou ena so mohabat dan nou leker, samem Allah inn dir nou ena mohabat avek bann sahaba, tabiin, tabaou tabiin, bann awliyaullah. Nou ena mohabat avek nou bann frer, nou bann ser. Mohabat la, li dan nou leker. Answit, nou pe dir, Nour-e Muhammad sallallahu. Nou anvi dir, se gras a Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam nou gagn hidayat. Alor, Nabi Karim, li reprezant enn nour pou nou, setadir li reprezant enn lekleraz de hidayat pou nou. Nour-e Muhammad sallallahu. Nour-e Muhammad sallallahu. La ilaha illallah. E finalman, nou pe dir, lesansiel dan Islam, so lansegnman, rekonet ki apar Allah, pena enn lot ki merit ibadat. La ilaha illallah. E sa fraz la telman inportan. Dan sa mem naat ki nou ti pe lir la, ena enn plas mo tann lot pe dir ki Hazrat Omar radiyallahu anhu, li vinn dir avek so ser, li dir li, be, ki to ti pe lir? Kousel, ki to ti pe fer koumsa? E apre Hazrat Omar radiyallahu anhu, kan li gagn kone ki Koran pe dir, so ser inn montre li, alor Hazrat Omar, Finalman, linn amenn iman. Kan linn amenn iman, ki linn dir pou amenn iman? La ilaha illallah. An realite, plizier bann oulama de dir, kan Hazrat Omar linn vinn kot so ser, depi andeor linn tann pe lir, letan linn rantre, linn dan koler, li dir, "Eh, mo'nn gagn nouvel, zot kit zot din, zot rant dan enn lot din." Ser la dir li, "Wi, zot bien tande." Li koumans bat ser la, bofrer la rantre, li bat bofrer la osi. Apre, lerla, letan linn kalme, lerla li pe reflesir. Ki zot ti pe lir sa bann la? Lerla li dir so ser, li dir li, "Ki zot ti pe lir koumsa?" Ser la dir li, "Mo pa pou kapav donn twa sa, enn de bann kopi bann ayat ti ena, li dir, mo pa pou kapav donn twa koumsa, al lav twa, met twa prop, to vini, lerla mo pou donn twa." Alor, Hazrat Omar radiyallahu anhu, linn lav so lame, tousala, linn vini, letan linn donn li sa script ki'nn ekrir la ayat Koran, Hazrat Omar, letan linn lir, plizier bann oulama dir, enn ayat kot Allah ti pe dir ladan, apar Allah, pena okenn lot maboud. Lerla mem ki Hazrat Omar inn sanze, li al kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Sa fraz la inportan. Ziska Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, kan enn zanfan inn ariv laz pou li koumans koze, alor fer li abitie dir Allah. Firamezir ki li pe koumans pronons bann fraz, alor fer li dir la ilaha illallah. Alor, se devwar mama, papa sa, fer zanfan la lir la ilaha illallah. E pou fer zanfan la lir la ilaha illallah fasilman, par exanp, ena bann tipti zanfan, ou amenn li dan enn mehfil, bann la pe lir kasida la ilaha illallah, pe fer zikr, zot pe dir la ilaha illallah, me zanfan la tann tande, tann tande, ou tann zanfan la, li mem li koumans fer zikr partou. Ou amenn li partou, li, li konn zis la ilaha illallah. Seki vedir, li enn bon zafer, si nou amenn nou bann zanfan dan mehfil, fer zot tann naat, fer zot tann daroud sharif, fer zot tann zikr Allah, pou ki zanfan la, li tann tande, li pou koumans repete. E koumsa mem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan hadis, li dir, "Man qala la ilaha illallah." Selwi ki amenn iman, li dir la ilaha illallah avek so leker, dakhala al-jannah, sa dimoun la, li rant dan jannah. Li anvi dir, si enn dimoun li lir la ilaha illallah, e li res ferm lor la ziska ki li kit dounia avek sa kalima la, be sa dimoun la, li pou gagn jannah. Si zame arive, ena kit gouna, kit pese, si Allah oule pardonn li, li pardonn li par so rahmat. Si Allah oule pardonn li atraver shafaat de Nabi Karim oubien bann awliya Allah, Allah pardonn li atraver sa. Oubien, pir ki kapav arive, Allah pini li pou so bann gouna ki li'nn komet, me finalman li rant dan jannat, parski dimoun la ti amenn iman lor la ilaha illallah, li'nn kit dounia avek iman lor la ilaha illallah. Alor, li esansiel ki nou fer zefor, nou viv avek sa kalima la ilaha illallah, ziska ki nou kit dounia avek sa kalima la, e enn fwa ki nou kit dounia avek sa kalima la, alor nou pou sove dan axirat. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq amal. E ankor enn fwa, Allah fer hifazat nou bann zenn, nou bann zanfan. Allah Rabbul Alamin fer hifazat sa lakaz la. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.